Nasipngat pailaeng ti agsapa, ti umuna nga aldaw ti lawas, idi mapan ni Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ana ikaten day di bato ana iserra iti tanem. Nagtaray anapan ti ayan ni Simon Pedro, ken ti sabali nga adalan. Day di dinongdongo ni Jesus. Kinunana kadakwada. Inikat da ti apo iti tanem, ket saan mi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Napangarod ni Pedro ken tinasao nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa. Ngem naparpardas ti panagtaray da ita nga adalan ket inunaan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simmirip iti tanem ket nakita na day dilupot alinen ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaplag sadyay, ken tilupot ana ibedbed iti ulo ni Jesus. Ngem saan anilaok ti ayan tilupot alinen, no dikat nalukot ana ilasin iti sabali adiso. Simrek met ti adalan, day di immun una anakadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kuna tinasantuan asurat, amasapol nga agungar ni Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken kao Kristo. Good morning. Ala ipigsatay man nga ibaga, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Welcome kadagitay haan nga taga dito'y parokya. Ada dagitay hanga taga dito'y parokya ng regular dan nga pumarokya. Adamo dagitay naggaputi sa bali a lugar, dapay San Fernando La Union, dapay naggaputi California, taga La Union umay ditoy. Tatay imuna amisa ke taga Calayan Island laman naglangoy da nga imay ditoy. May dala makimisa. Welcome lata po niya nasayaat. Idi kalman dagdamag kanyak ag message kunana. Apaya father nga ti awag. Iti di kalman niya Sabado Gloria ke Black Saturday. Apaya niya ti panagkunam kunak ata mo ke testingan na. Wan kanu ngamin father, tadagitay Black Saturday, tadagitay na pan nagbibits, sumangpet da, black dan. Kunak met, kas ano nga di kay ngumisit, day ta kaadot taod tabaybay kada swimming pool. Diyos ko ta swimming pool, 80% urine. Iso nga tabaybay haang kanon nga naapgaden, naangseg kanon. Ano na punpunot tao, Diyos ko, kung nakadagita kabalay ko, inyaing kayo mat agdigos, wen ko maapo, laing kayon. Aglangoy ka, puha ko nam, anya dagita kadigos mo, aggadil, agmangmang, anglitan. Kadano, inya dagita saksakit na aglitag, inya ti inumom ijay, Diyos ko, tuprakat, mukat, durek, kadaglalaokitan. Kasakay, wah, ko nam tumay. Iso ti ko idikal man nagsasangpot da kano nagngisit da gunggunayo makatawon ko madayta nga sunburn ta gunggunay. Madapi hanga imay apaya idingar panagungar di rabii. Kita ti ako light kada lektor basit apaya na pananda. Kita adamo nagpost nga lektor ja mo no sinno kadagitoy. Nakatupis mo di igit ti baybay ako nana mo ta lektor baketan mo nga road. Andang agpaatiw, adang mo ako lahit, piman, kunana mo dyan ti, nakamaparabaw di racket mo nga, nagkutungan nga, nagdakil tiyan na kasla, dariyok na ka, kunana pala ang mayat na lang, adang maipos na mo nga, mamartek. Adang nga imay, kunana, apo, jak makaserbi, apaya, jak makabasa, agpaparaw, apaya, ay apo, nagbibidyo, okay kami, apo. Ibagbaga lang arod ni Apo Padin nga no Sabado Glory Sabado na santuan nga aldaw awam pailaeng ti mapan agraragsak agkararag tayo sa atay agatendar iti liturhiya ti panang pabaro ti apoy gen panagungar ay Apo
Nagsasangpot itaga Manila, nakatraffic. Di da pala nakadandanon, agaw-awid naman na gino. Na parking data apo nagsasangpot na dagitay mo mang bisita nagpapartidan. Hindi ko adda na iltor apaya. Ayan mo, di may rabi iti Biyernes Santo, alas 12 pa ilaang nakauragadan, kilaw nga kilaw, gungguna na, di na pa binugwan tabag, akin na ada di hospital, kinarawo na, ininom na amin yung papait. Kaya isot ko na, apayang amin, iso na yung service di rabiin, basit ti umayan apaya, nabanbanog, nabartek, nagbibits, nagsangsanga ili, apaya nga, kabaulan tayong haan nga sangwen, haan nga isakripisyo, day ta panagungar. Galas da kay ti pangsaludsudak. Mano a percent ngamin, ti pamatim kini Apo Esos, nagungar. Lada kayo ta panunot yo. Mano a percent ti pamatim kini Apo Esos nga nagungar. Oy, nagungar na Esos, nakunam ko. No hantay nga patsin ngamin ni Kristo ang nagungar, balo ni amin, awan sirserbi amin a sakripisyo tayo. Awan sirserbi amin nga inaramid na. Haan nga rimuar ti Biblia, haan nga naisurat dayta, no haan nga nagungar ni Kristo. Awan ti ornos na dito nga pamati, no haan nga nagungar ni Kristo. Sino ti mayat nga umiagsak sakripisyo, kala ko makada kami, itid mi tabiagmin. Dagitay mamadremat, dagitay may misyonary. Itid mo tabiyag mo, dagitay martir, ibukbok da jidarada, para laang kin ni Kristo ang nagungar. Kinuhan nga nagungar ni Kristo, anya sir-serbi dagitoy nga ar-aramidon tayo nga rod. Wala, dakay timang panunot. Mano a percent, ti pamatim ang nagungar ni Kristo. Iso nga naglakaan, no, kurang da di pamatim, naglakaan, napatpatag atabids, adada di aminan, agpos da amin nga babarkada, siyakla awanan, Diyos ko. Itamot ayan data dumaya, ala, nakamal amin nga lapatan, ala, tilapia, udang, apo, daw siya, apay nga dakit to, jak pailan napaan. Dagi tayo maagmumotor, ali pataray, no napanda nagmumotoran. Mano a persente pamati man ni Kristo nagungar, da gamin ti sa lunsod. Apay nga kabaulam nga ibatan nga, baliwala lang baliwala lang DJ pamati mo, naragragsak DJ yan. Apay nga mo kabaulan nga isakripisyo, di bagim para kanya na. Katalaga, ano hantay mauawatan ti pamati tayo, agkurang, umuna, anya dagiti pamanek-nek tayo nga nagungar ni Kristo. Kadagiti readings tayo. Umuna, agreview tayo manan, naibagaman dati dilasiran nga masapol nga ulit-ulitin tayo ta umunag. Anya ti umuna nga pamanek-nek, empty tomb. Awan nagyan ijay pansyon. Mapanda ti bigaten, nasapa, nariwot, nasipngat pay, amoy ti sao nga nariwot. Nasipngat pay. Hampay la unay nga clear. Kinapanda na Maria Magdalena ken dagiti adalan, napanda Maria Magdalena napanda. Agtungtungtong dapay ako na sinno nga rod ti ibagata nga mangiduron tababbai da sa bali pay a Maria. Pasig nga Maria dagitoy napangket. Maria Magdalena, Maria Kutapa, Maria Barbaridad, Maria Chismusa nga ta dagitoy basta Maria da amin. Kakunana sinno nga rod ti idoy may ibagata nga mangiduron. Sumungad da naiwalinan. Naiwalinan. Sinirip da di tanam ni awan nagyan empty tomb. Awan jay bangkay ni Apo Isus. Takan niya dati tanam da bato adakkel kungkungan da kutkutan da sa ti pagsulat da nadagsen. Kaumanay ka diti empty tomb nga pamanek-nek nga nagungar ni Kristo haan. Apaya dagit no malagip yo dagiti adalan. Dagiti pangulwan de Hudyo, dagiti papaan nakangatuan a papadi, pinabantayan da jay pansyon, apaya baka takawon dagiti adalan jay bagi ni Apo Isos sa da ibaga nga agungar, adda manen a mariribok da dagiti Hudyo.
Apa yang nga mariribok da, nagdakkel nga radyo inaramid ni Kriston, na threaten di pamati da, agbuteng dan ni apaya, sumika mo dato'y taon, masapol apatayan tayon. Katatapi na tayo da ko na, bantayan nyo, baka numaala dagiti adalan, ibagadan to nagungar, ad-adda manen. Ad-adda nga nagbuteng dan. Kanoo, awan ni Apo Jesus, di unag ti tanam, umanay ka di nga pamanagnak haan, may sa pamanagnak nga haan nga umanay. Anya ti may kadwa pamanagnak nga nagungar. Di puraw abado na, nga pinangbungunda, pinangbarabad da di ulo na. Kaslamami nga ron ti panangikwa da kanya da ni, kaslamami. Kano tinakaw da di bangkay ni Apo Jesus nga natay, may kaalungal daw, nalungsutan, naangutan. Kano takawam di bangkay na, ikatum di kay bungon na, sada pa'y linukot nga kinupin di jay nakabarabad di ulo na, no tinakaw dahan mong aramidin di yan. May kadwa po raw alupot, may ikalo, kunana di sa baling ebanghelyo, nagdaranodor brrrr kunanan adda anghel kunana ti description da anghel or ti interpretasyon mabalin nga ni laeng Apo Jesus nakabado ti puraw kaanya ti kunana daytoy nga lalaki kadagiti babae si asin no sa pulon nyo ni Jesus ang taga Nazaret nga natay ti cross nagungaren napanen he's gone. He's gone out of my life. Ay, wa, sama kinantayo di kalman kindi rabi eh. I'm begging you down in my knee. Kakunana da di nakapuraw, mabalin nga ni Apo Jesus or di anghel anya ti kunana, he's gone. Napanen, nagungaran, agparang to iya Jerusalem, unaan na kaito kunana. Iso nga hisgan, kinantayo mo taging nga nagpaparaw kayo, gunggunayo. Kunana DJ, may sapay pamanagnak DJ lalaki, either ni Apo Jesus nga mismo, mabalin na nga imbaga jay bagina nga, sino berbero kanyo, ni Ropo, kunana ko, masyak ko mangibagbaga, napanen, nagungaren, pamanagnak da jay. Ti kadadakkelan nga pamanagnak, nga ni Apo Jesus nagungar, Easter appearances. Ti panagparparang na kadagiti adalan, panagparparang na kadakwada, kalpasan anagungar. Nya ti umuna nga nagparangan na, dagiti babae, idi adda Jerusalem sinabat na liniuliwan na ida. Hangkay nga agladingiten, nagungar akon. Ay sumaruno nga jay reading no, sumaruno nga Domingo, dagiti adalan aglimlemeng da nga agkararag, nakabalunot. Namuyo tinakabalunat, nakapadlak, iji unag. Nya? Haan nga nagtuktok, knock-knock, who's there? Jesus. Who's Jesus? Jesus is in you, and Jesus in me, Jesus in with us. Haan nga nagtuktukan, simreklatan, tatinagungar, glorified body, not bound of space and time, kunana di jay. No, kayo, kalang ni Apo Jesus, the giant, dadtoy ni Jesusen, umununan to nga adda kayo nga mapan ijero, kayat na nga sa uwan, haan nga ma-bounty space, kayat ko ti adatoy, addak dibigan nga dagos, at the same time, adak man di Manilan, not bound of space and time, han nga agtravelan. May sapay, na nulumsot latan, iso nga agkarkararag da pagamuan simreken, anya ti kunana, siyak, adda ko makapya kada kayo, talna kada kayo, awan ni Tomas, idi sumaruno ko na ni impadamag da, uy nakita mi ti Apo ko nadakin Tomas. Njak pati jak kita, ubo mo nalabaga ko nanamot. Sumaruno nga nagkararag da, adda man ni Apo Jesus, Tomas ko nana, ari ka na tinagnaan ti lansa, ti imak ko nana, ari ka ti bakrang ko, siyak da itoy. Saan na matimotin ni Tomas? Anya pa iti pa nagparparang na. Ni San Pablo, mapanji Damasco, kalpasan nga nagungar ni Apo Jesus, ni San Pablo, leader dagiti mangpapatay kasla soldado, nga mangpatay ka dagiti amin amamati ken Kristo tapno mapunas, tinagan ni Apo Jesus. Isugarod nga aglimlimang dagiti adalan, tano maamuanda, nga mamati ka ken Kristo, agdaydayaw ka ken Kristo, patayen da ka, puuden da ta ulom, torturen da ka, i-cross da ka.
Kani San Pablo mapan di Damasco. Buyain yun to di Paul of Tarsus. Nya? Binuyak din na minsan. Mapan di Damasco pagamunta, libag! Ni kabalyo na, naglawag, nag. Saulo pa ilanagan na hampay nga Pablo, hampay nga Paul niya. Saul, why do you persecute me? Who are you, my Lord? Apay nga itugtugot na kunanag, apay nga iruruman na. Si asino kaapo ko na ni Pablo, siyak ni Jesus. Na nagungar. Nanipod daytan, inteden ni Saulo tibiyagnan, natritan tibiyag na patayon da ikulong dan ngam he must increase kunanan I must decrease kunan ni San Pablo isunan I no longer live but Christ lives in me kunanan ni Kriston ti agbibiyag kanyak nanipod jay na bulag isunan, nagsubli pa nagkita na, linipat nan, jay kinaturay na, linipat nan, intid nan tibiyag na kinni Apo Jesusen. Nagbalbaliw anaming pinsan. Iso nga ti kadakkelan nga pamaneknek, dito'y panagungar ni Apo Jesus, dagiti pa nagparparang na, kadagiti adalan, nga naikari ang makakita king kuana. Sino tinaudi nga nakakita kin ni Apo Isus nga nagungar? Di dyan na jiladawan na ni. 3 o'clock. Divine mercy. May sa madre nagparang ni Apo Isus. At daraya nga danumken dara. Iso di jilwalo tayo ti alas 3. The divine mercy niya. Hindi jay. Lord Jesus, you died for us. Kunana natay kada tayo, imbaga na nga malwalo di jay. Iso nga alas 3, adjay debosyon tayo nga agkararag. Da kayo mat, no nagalas 3, ay sus, hindi mo kumbento no nagalas 3, kape, kunada nga dagos, hindi da pa'y naglualo, pansit kanton, meriendala adagos, hindi da pa'y naglualo. Kani madre ni Sister Faustina, iso nagparangan na. Nga maapaya ka, ladi rabii, inaramid dari jay dagiti angels, inaramid tayo ti sabot, panagsabot, awan di Biblia di jay sabot, uray balibalik tadem, uray pisangem nga kuritan, awan di Biblia di sabot, ngam, in presupos tayo, nga no si ka nga anak, nagungar ka, sino ti umuna nga papanam? Ni Maria, han nga agsasao, ta silent type nga rod, nasingpet a babae, gagaputan nagungar ni Apo Jesus, in presupos tayo, agladladingit ni Maria, agsangsangit, tanatay ta anak na nga dungdungon na unay, pagamuan, maagungar ka, sino ti papanam, mapangkaagin ni inam. Kalakan niya yung nga nag-aawig nga nagapo di Manila, sumangputak ka, hi mami, ada akon, kunam ngam din pa'y nakitkitam tananang mo na pangkala nakisyat ti sito dyan nga dagosan pulutan lang dinaros mo di ka pa'y nagkita kin ina nagbastos ka mga anak kaya jay sabat-sabat ko na tayo improsipos tayo nga tiim mo na nagparangan nasakbay dagiti adalan ni inana tamaikat jila dingit na isugarod nga kunana ikatumon tamantom dayay kagay tayo nga nangisit nga gladladingit da sa soro ganapan. Iso da jay kinantahaan di rabii dagitay ubing taapaya ipakita nan nga ti inabak nan ni patay agragsaken ti lubong dagitay mo angels nga may dainyag Diyos ko di pay naisina ti bagis damot ti kaubing da nagdubli bilang dagiti angels ata ni mo nanang ti mangipurpurwak di sabongan hanga mapan aglinya Allah babakit nga angels aw mo ngipendan dagita angels nga gipurpurwaken di mo maarami di ubingan at riniing dag sangsangit piman nung kita nya tatit surat ti Kristo nga nagungar malaksi di piglat di ima kinji bakrang na not bound of space and time nya tatit sura na nya nga tanga nagtarnaw nga rupa nagtarnaw nga bagi naglinis awang garudan ti marka ti parikot, awan ti marka ti sakit, awan ti marka ti tuok, ita nagungar abagi. So, di ibasbasar ko di rabi, inya nga tatirupa ni Apo Isus nga nagungar. Kitkita agdag iti ubing,
nakabado da nga da pay payak da mo diyan mo no nagtaktakawan dat payak. Ite sa mo dot-dot tay manok da. Kanagtarnaw di rupang iti ubing nga awan ti kurtret na. Kastoy nga ti rupa ni Apo Jesus nga nagungar nga ditay nagdalos na linis. Da kayo mo sakbay kay nga umay makimisa, dagatay nagnaan di tagadag palitadaam nga umuna, nya dagatay tapal-tapal mo tapno laeng luminis, Apo naglinis ta ropam ka. Ay Apo, nagkurtret mo ta sikom. Kinaglinis nga tanga ropa tinagungar niya. Nagragsak nga ta amom no nagungar ka ditay sila nalag-an ti kariri nana. Kuno nalag-an ti kariri nana naragsak ti ropa na. Da kayo mat umay kay maki piyesta tinagungar ka. Hallelujah. Kun ako hallelujah, hallelujah. Islam lang binaklay ti entero nga lubong anya laganas na mo deta nga panagungaran. Katatarambakan tayo. Imaginem kung na di kararag tayo ori di rabii, isaknap mo iti sa nga lubungan ti panagungar. Di Israel laeng, di Jerusalem ti nakaaramidan na niya. Imaginem intero alubong. Agramrambak tata ti panagungar. Amin nga da Kristiyano na agramrambak da ti panagungar. Kita jibilag ti panangi bukbuk na dara na. Kita jibilag da yay panagwaras na aging ganad toy. Kumaririnam ka din ni Kristo nga nagungar. Wen. Kasano ti panangimpan nakarinam nga ni Kristo nagungar iti biyag mo. No adda pay latarigagay mo nga agsingpet, uray no agkara itublak ka ti basol. Agong ungar ni Kristo. No adda pay latarigagay mo nga agpakumbaba, uray adda mangirurumen. Agong ungar ni Kristo. No iti panagbiag mo ka mano porsyento pala ang ginasaya at akababalin mo. Agong ungar ni Kristo. Iso nga ko na tayo, hantay nga orayon nga kaslakin Sister Faustina nga agparang. Haan nga hantay makitkita ni Jesus nga nagungar nga mariri na tayo. Mariri na tayo nga adda na idumduma, hanyo mari na nga kasla adda na idumduma nga ragsak nga mo may explain. Sa ano gamin nga mari na yun no hangover agas asok pa lang tamatamot ti bartek mo di kalma nga sano nga mari nam ni Kristo mga nagungar. Di pala kitang mo nga naglanglangoy kada sa niit takudil mo nga natuntunot ti init ti maririnam. Kasano nga marinam di puso. Ngam na dapay lakas lagin awa. Nga makasla umuk-ukuok. Iti kang itingitan ti problema ka adapay lakas sumreg nga namnama. Agong ungar lata ni Kristo. No di pamilyayo ka adda nagkamali adda basol tartari gagayan nyo pailaeng ti kapya agong ungar pailaeng ni Kristo. No di pusom ka muna paila ti agserbi nga mangited ti biag mo mangisagot. Taapay nga agar-aramid ka paila nasaya at nuham mo nga urayan ti panagungar mo ken Kristo. Apay nga ikarkarigatan paila ti agsingsingpet. Nuham mo nga namnamaan nga makipagungar kanto ken Kristo. Iso nga tunggal umukuok ti kinasay at ti puso tayo kakabsat agong ungar ni Kristo. Agbibiyag ni Kristo. No po, pasig lang nga dinidemonyo mo at takararwa mo na. Diyak mo awampay nasaya at nga mapanunot mo. Inya ka lang nga tao mutin at dalat tamot Awan lang nasaya at nga mapanunot nun. Poros dinidemonyo. Diyak mo ano niya ka nga tao. Awam mo't ati kasyay. Iso ano kitaan tayo. Nagado da kitay mabunyagan. Nagado dagitay mangkarit ti pamati tayo daytoy ti kamalida. Kayat da challengean daytoy pamati tayo, adalan da nagyan ti pamati. Isu da mismo ti umalis. Apaya, siyempre no maadal mo ti buo ti pamati. Kapanagungar ni Kristo nga inyanak ni Apo Santa Maria. Intunukan maadal dan, voluntary da nga umayurhan ti awisen apaya. Ni Espiritu ni Kristo ang nagungar agtrabaho. Kaslakin ni San Pablo. Persecutor to evangelizer. Kasi magkanya tayo, padasang may iruruman ti pamati, umay ni Kristo king kaket, natural di pa nagbalbaliw. Voluntary di pa nagbalbaliw. Iso nga kakabsat tatarambakan tayo ni Kristo nagungar, uri adda sakit mo, inya pala pakadanagam. Uri addo ti riribok ti lubong, awan ti pagdanagan tayo. Uri ado ti pan nakairuruman, awan ti kabuteng tayo, apaya namnamaen tayo, makipagungar tayo. Isungarad nga tarupa maka, day tayo mata, biag, harupa, tinagungar.